Sraith Pictiúr 2. There are four pictures and you need to be able to say 3 to 4 sentences per picture to describe the scéal. Pictiúr 1. Cnagann Liam ar an doras. Liam knocks on the door. Agus osclaíonn Máire é. And Máire opens it. Tá Liam taobh amuigh den teach. Liam is outside the house. Tá sé ag caitheamh T-léine dubh. He is wearing a black T-shirt. Tá bláth ar T-léine Mháire. There is a flower on Máire's T-shirt. Tá áthas orthu. They are happy. Pictiúr 2. Anois tá siad ag suí sa seomra suí. Now they are sitting in the sitting room. Tá teilifís sa chúinne. There is a TV in the corner. Tá bláthanna ar an mbord agus pictiúr ar an mballa. There are flowers on the table and a picture on the wall. Tá bád sa phictiúr. There is a boat in the picture. Tá dioscó ar siúl anocht ar a 9 a chlog, arsa Liam. There is a disco on tonight at 9 o'clock, says Liam. Pictiúr 3. Tá a lán leabhar ar an shelf. There are lots of books on the shelf. Tá Máire ag caitheamh sciorta. Máire is wearing a skirt. Tá siad ag caint faoin dioscó. They are talking about the disco. Níl mo thuismitheoirí sa bhaile, arsa Máire. My parents aren't at home, says Máire. Ach ba mhaith léi dul go dtí an dioscó. But she would like to go to the disco. Pictiúr 4. Tá siad ag dul go dtí an dioscó. They are going to the disco. Tá peann agus páipéar ag Máire mar tá sí ag scríobh nóta chuig a tuismitheoirí. Máire has a pen and paper because she is writing a note to her parents. Tá Liam ag suí ar an gcathaoir. Liam is sitting on the chair. Fágann siad nuair atá an nóta críochnaithe. They leave when the note is finished. Sin é.